Bapak kan buka sendal. Ah, Bapak suka inget-ingetin saya sama dunia saya. Jadi nggak? Tulangnya mana, Pak? Lu kira badan gua presto? Tulang lunak. Ini kok lembek banget. Ya namanya udah tua, terus pala gue pegang terus. Terus, terus, terus. Terus. Jempol lu masukin hidung gua. Lah kan mau di... Tuh pantatnya. Tuh. Enggak. Bang, ngapain sih, Bang? Eh, lu bisa tidur dulu gak sebentar? Bang, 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 bang. Tadi jadi. Ah, gue nangis nih, gila. Ah, nggak mau. Bang, ntar sangin orang, orang saya, orang saya. Wah, wah, pantat lu gede. Ayo naik. Naik, naik. Itu. Naik. Bye, Bang. Dalam. Bang, bentar dulu. Ini ada berapa orang di dalam, ntar nggak kuat, Bang. Cintola, cintola. Gemes, gemes. Gemes. Bang Komeng gemes. Duduk, peluk, peluk. Bang, sumpah ya, ini pelan-pelan ya. Iya, pelan-pelan emang pertama. Bisa nih, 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 nih. Tuh aneh dudukin. Tuh nggak apa-apa. Ayo mimpin naik. Naik. Di depan belakang. Hah? Belakang. Ini bener naik. Belakang. Duduk. AC-nya nyalain nggak? Aku takut sama jalan Enggak. jalan. Enggak. Enggak. Pegangan kenceng. Pegangan. Lu enak tepuk tangan doang, gua lagi sedih nih. Coba lu bayangin punya anak dua. Yang satu si Opi, yang satu si Komeng. Dua-duanya nggak ada yang bener. Kayak sekarang nih, gua sendirian di rumah, yang maklum duda. Duren, duda keren. Nggak ada perhatian, si Komeng mainannya barongsai mulu. Si Opi playboy, gonta-ganti cewek mulu. Ya mungkin itu keturunan bapaknya kali ya. Aduh, udah lu ketawa mulu lu. Gini hari anak gua kemana sih sendirian begini, sepi bener. Nyelonong aja. Nah, Lu baru masuk rumah, lu samperin gue kek, malah lu samperin yang pertama barongsai. Kok mau keluar rumah? Keluar rumah, lu baru masuk ini mau keluar rumah gimana? Ini dari depan nih, dari depan datang. Oh iya, pintu masuk sono ya? Ini dapur. Oh iya, gue lupa. Ini gara-gara lu nih, anak nggak ada yang bener. Bapak jadi begini. Diajak ngomong dia pergi. Mau kemana? Mau nyari bulan. Bapaknya sendiri dikibulin. Wah, emang bapak nasi? Itu nasi kebuli. Beda kebuli dikibulin. Ini nasi nih. Ini nasi biasa. Ya. Kenapa disebut nasi kebuli? Karena dia knalpot digas-gas dikebuli gitu. Nah ini kebulin. Dari mana arahnya knalpot? Aja lu nasi dikenalpotin. Lu kira tuh nasi racing apa? Udah tua sih diajak. Diajak ngobrolnya nggak nyambung. Lu yang gak nyambung. Setiap hari bikin stres gua lu. Urusan lu cuma itu aja yang digaulin barongsai. Ya ini kan. Lu cakapan mana muka gua sama barongsai ayo. Ya sama. Sama apa? Nggak maksudnya. Ini nanti mau beradu internasional. Alah lu urusan begitu aja terus. Gue bilang udah urusin yang namanya bisnis. Woi, sini lu, sini lu. Waktu. Gak ada, Mau jalan udah ditungguin. gak ada jalan-jalan. Lu dengerin dulu omongan gua. Gua bapak lu yang udah ngerawat didik lu dari orok kecil sampai waktu ke... Kenapa gua ngikutin lu? Duduk biar tenang. Biar tenang apaan? Gua duduk lu bikin gua gak tenang. Gua diri juga gak tenang. Berisik lu, gua hantem lu ya. Apabila kamu emosi, duduklah. Apabila masih emosi, tiduranlah. Apabila masih emosi juga, berwudulah. Duduk yang tenang, nanti disolatin dibungkus. Abis nyela bapaknya dia malah nyamperin barongsai. Lihat aja ntar barongsai lu ntar, gua buang ntar, lihat aja. Stres gue tau nggak lu pada lu? Sehari gue obat sekilo gue minum. Satu nggak ada yang bener. Aduh, bini gue tuh ngidam apaan sih dulu? Dulu ngidam makan curut bakar kali. Nonong aja, manusia uban. Ah, manusia. Orang tua duduk di sini, lo keluar, masuk nyondong aja ke dalam, lo samperin cium tangan dulu kayak apa kayak gitu. Lah kan duluan saya masuk waktu bapak belum ada di sini. Kan saya dulu masuk, bapak baru di sini. Lo waktu gua ulang tahun yang pertama, lo kemana lo? Nggak datang. Ulang tahun lagi. Nggak ada perhatian sama sekali. Gua lahir, lu nggak datang juga. Lah, bapak kan bapak kan bapak saya. Masa bapak lahir saya datang? Ya justru itu, lu hormatin dong. Itu sebagai lu nggak hormat sama orang tua. Gua lahir lu nggak datang. Gua ulang tahun pertama nggak datang. Gua nikah lu juga nggak datang. Lahir nggak datang, nikah nggak datang, ulang tahun nggak datang. Saya nyesel punya bapak. Saya sekolah, Pak, dengerin nih Pak. Saya sekolah. Gua denger lu kira gua budak, hah? Lu kira gua budak? Gua denger, tahu nggak lu? Kenceng-kenceng lu nggak ada sopan sama sekali lu. Pelan-pelan kalau ngomong sama orang tua. Ya saya ngeri kupingnya kan ketutupan rambut. Nih, saya bilangin. Saya mulut lo ketutupan kumis. Kumis. Kumis aja lu piara lo kayak ordeng warteg. Ya, kayak ordeng warteg. Ya marah-marah deh, mau diapain nih badan ini? Pijitin gua. Ah, pala gue pusing nih. Dan habis saya pijitin bagi duit. Lo model lo kayak terapis. Habis mijit minta duit. Di mana-mana juga Pak orang mijit pasti minta duit. Cuman bedanya saya nggak buka sendal. Bapak kan buka sendal. Ah, Bapak suka Inget-ingetin saya sama dunia saya. Jadi nggak. Tulangnya mana, Pak? Lu kira badan gua presto? Tulang lunak. Ini kok lembek banget. Ya namanya udah tua, terus pala gue pegang terus, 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 terus. Jempol lu masukin hidung gua. Lah kan mau dipijit. Diam-diam aja. Eh, udah Pak, bagi duit Pak. Kan saya diurutin Pak. Lu mau kemana lagi, buat apa lagi? Saya mau ketemu cewek saya. Lu cewek sehari berapa sih lu? Hah? Terganti nih, ganti lagi. Hei, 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 hei. Lu gak liat bapak lu di belakang, ha? Mundar-mundur aja lu. Kalau ketiban barang saya, gua mau gimana? Barongsainya lagi bobo. Barongsai digini-giniin. Barongsai digini-giniin emang kucing. Keluarga gua kena kutuk kali. Babe. Ah, Ini siapa? pacar saya. Aku udah nggak dibayar nih. Lihat. Ini perempuan berani banget ya bacotnya ya. Pasti dipakai apaan? Udah dipakai uangnya nggak dibayar-bayar nih tuh lihat tuh. Bapaknya belon. Lihat tuh ikan asin. Oh, makan maksudnya. Bukan kita mau nikah. Mau ngapain lagi? Balik lagi. Lu udah pergi sana lu. Bikin kepala gua pusing aja. Nih, abang lu sekarang nih. Sama cewek sekarang. Main putus-putus aja. Minta tanggung jawab. Hah? Apaan? Lu yang pergi. Bapak kalau ngobrol sama cewek liatin mukanya. Iya, gua liatin muka tapi... Ah!